Halo guys, hari ini saya mau main games nih. Gamenya Harvest Moon PS1 Back to Nature. Oke, sekarang kita ke new game ya. Soalnya mulai dari awal. Nah, di sini kita pakai bahasa Indonesia nih. Lebih gampang bagi yang nggak bisa bahasa Inggris ya. Oke, namanya kita kasih nama siapa ya? Kita kasih nama Sasen aja ya. Oke. Ya, sekarang kita pilih ulang tahunnya tanggal dulu di musim apa ya? Di musim panas. Di winter aja deh. Winter, lalu tanggalnya tanggal 13. Oke. Terus nama kebunnya bingung deh ya, kita nama kebunnya apa ya? Oke, nama kebunnya Rest Farm. Sekarang nama anjing peliharaannya siapa? Kalian terserah kalian ya, nama anjingnya mau nama orangnya siapa. Nah, sekarang kita nama anjingnya namanya si Joni. Nanti anjingnya bisa dikawinin loh sama anjingnya tetangga. Oke, kita nunggu loading dulu ya. Yang lumayan lama sih. Loadingnya sih nggak terlalu lama banget lah, lumayan lah. Nah, ini kita udah mulai. Nanti dia tuh bakal dijelasin sama bapak kepala desa ya kayaknya namanya tuh. Jadi dulu tuh kebun ini tuh punya kakeknya. Jadi masih berantakan dan gak keurus, jadi dia harus ngurus selama 3 tahun. Kalau selama 3 tahun dia bisa bikin kebun ini jadi yang bermanfaat, lebih bagus lagi, menghasilkan, dia bakal memiliki kebun ini dan boleh tinggal di situ. Tapi kalau dia nggak bisa mengurus kebun kakeknya ini, maka dia harus diusir dari kebun ini. Ini dia lagi cerita ya, cerita ke masa teman kecilnya dulu. Nah, ini dia kakeknya nih. Ini jadi cerita waktu dia masih kecil, dia pernah tinggal di kampung situ. Nah, ini di waktu kecilnya tuh ada foto lagi lagi naikin sapi, kuda. Pokoknya nanti tuh dia juga punya peternakan ayam, peternakan sapi, ada rumah kaca ya buat ditanamin sayur-sayuran. Kalau biasanya sih rumah kaca itu pas musim salju itu dia nggak bakal terbang, tapi kadang-kadang juga bisa terbang loh. Jadi kita bakal ngumpulin uang buat bikin itu semua. Pokoknya kalian lihat dulu aja dia pas dia lagi kecilnya kayak gimana, nanti saya bakal jelasin lagi.
Oke, jadi gini guys, nanti cewek ini tuh udah besarnya nanti dia bakal jadi istrinya si Sasen ini. Tapi kita belum tahu ya, cewek yang jadi istrinya si Sasen itu siapa gitu. Pokoknya nanti kita lihat aja deh ke depannya ya, kita pilih siapa. Soalnya sini ada beberapa cewek, dia profesinya juga banyak ya, kayak ada yang jadi suster, ada yang pemilik hotel, ada yang punya pemilik ayam, ada yang punya supermarket. Pokoknya kalian harus ikutin saya main games ini deh. Katanya kalau dia bisa mengubah kebunnya menjadi yang bermanfaat, dia boleh tinggal di kampung ini. Tapi kalau nggak bisa selama 3 tahun itu, dia harus pergi, get out. Kita di sini nggak pakai cheat ya, jadi uangnya benar-benar murni dia kerja, nggak pakai cheat. Cheat itu kayak kode gitu loh, biar uangnya banyak. Kita udah mulai hari pertama nih ya. Kita isi dulu alat-alat kayak pacul, arit buat berkebun. Nah, siulan itu tuh untuk manggil anjingnya nanti, dan anjingnya itu harus dikasih love ya, biar nurut. Jadi love-nya itu kalau setiap digendong, love-nya bakal nambah. Situ juga ada sayur-sayuran, ada alat-alat, semuanya bakal ditingkatin ya persenannya, biar apa sih, oh ya tadi itu peta buat nyari arah-arah jalan, mau ke tempat mana, mau ke hotel, mau ke laut. Itu buat tonton TV ya. Jadi kalau misalnya nanti ada badai salju, dikasih tahu di TV-nya kalau besok tuh bakal ada badai salju, jadi nggak boleh keluar rumah. Ini masih jauh ya, kita masih musim spring. Tuh, ada perlombaan. Sebenarnya nanti kita di kalender bisa lihat ya, ada festival apa aja. Jadi pas festival itu supermarket semua pada tutup ya. Biasanya ngumpulnya itu di lapangan. Nanti kita bakal muter-muter ke tempat di daerah kampung situ ya. Gak apa-apa ya, saya nyebutnya kampung, sesuka-suka saya kayak. Kalian juga bisa nonton masak ya. Nanti kalau nonton TV masak-masak itu suka dapat alat-alat masak. Nah, kita lihat nih, tanggal berapa nih? Tanggal 8 ya. Tanggal 22 ada festival memasak. Festival Thanksgiving. Biasanya dikasih buat orang yang tersayang. Oh, festival kuda. Kita belum punya kuda. Oke, sekarang kita ambil perkakasnya. Yang paling penting yang pertama itu alat siram, terus lalu pacul, sama biasanya sama arit sih. Ya. Jangan deket-deket ya, nanti ke arit kebacok. Wah, bahaya. Oke, ini Bapak Kepala Desa mau ngajakin kita muter-muter nih, muter-muter kampung.
Jalan sebelah kanan ini dia ke tukang ayam ya. Jadi kalau mau beli pakan ayam, beli ayam di sebelah kanan jalannya. Ini buat toko perkakas ya, kayak tadi pacul bisa ditajemin di sini nih. Nah, kalau yang rumah kedua ini dia punya pohon anggur, terus anggurnya diolah menjadi bir. Kita masuk ke dalam nih. Nah, kalau ini perpustakaan. Jadi sini yang jagainnya cewek nih. Kita belum tahu ya nanti si Sasan ini bakal milih istri yang mana. Nah, ada nenek-nenek nih. Wow, ternyata dia punya cucu seorang bidan ya. Dia punya cucu seorang bidan, nanti bakal dikenalin. Yang bidan ini juga cantik sih orangnya. Nah, ini rumahnya kepala desa nih. Anaknya polisi. Nah, ini supermarket, kalian bisa beli bibit-bibit di sini, bag-bag atau keranjang-keranjang buat masukin sayuran yang udah panen. Kalau ini klinik ya, kalau kalian sakit bisa berobat di sini. Ya, tadi sebelah kanan tadi gereja ya. Di sini adalah Hotel Inn. Jadi bar gitu deh, bukannya malam. Tapi saya bukan anak nakal kok. Bohong, ini namanya juga games ya. Nah, di sini kalau ada festival-festival tuh di sini kumpulnya ya. Ya, kalau jalan ke kiri katanya ke gereja. Kalau ke kanan itu ke tempat kuda. Oke, thank you Bapak Kepala Desa udah mau nganterin lihat apa sih wilayah di Kampung Res. Ya, nanti kita bakal keliling ke tukang kayu juga ya di hutan. Terus kita bakal masuk gua buat nyari emas, tembaga dan lain-lain untuk dijual. Oh ya, di sana juga. Oh, tadi bentar nih. Ini adalah tukang sayur nih. Jadi dia ngangkutin sayuran dari hasil panen yang nanti si Sasen tanam ya, masukin ke bin. Ya, tinggal langsung dijual. Pokoknya dia datangnya setiap jam 5. Ya oke, kalau libur tenang aja. Ya, nanti kita beli ayam biar menghasilkan telur, terus telurnya bisa dianakin atau nggak dijual. Nah, sekarang nah ini dia anjingnya nih, si Joni dia belum nurut ya, soalnya harus dikasih love dulu. Kalau love-nya banyak kalau setiap hari dikasih love-nya banyak, dia bakal nurut di sweet gitu. Uangnya ada 500 gram ya. G itu gram ya, tahu deh, gram kali ya. Oke, sekarang kita beli bibit aja dulu ya. Belum buka. Itu dia bukanya jam 10-an.
Ini yang tukang anggur sama juga sekitar jam 10-an, tapi dia ada hari liburnya juga. Kita kenalan ya. Nggak usah deh, kita pulang lagi aja. Oke, sekarang kita langsung beli bibit aja ya. Taruh deh ke rumah kepala desa. Wah, tutup. Yaudah, kita langsung aja jalan. Nah, kita udah buka nih, soalnya jam 9 bukanya ya. Kita beli tanaman apa ya? Bibit apa ya kita beli ya? Oh, ini nih si tukang sayuran. Ada di sini, dia ngapain lu? Langsung aja kita beli bibit. Jadi bibit ini tuh buat khusus musim spring doang ya. Kalau misalnya dipakai buat musim musim gugur ataupun musim semi yang lainnya, musim winter ya nggak tumbuh biasanya. Nah, kita nanam lobak. Satu unitnya 120, lumayan mahal ya. Kita beli berapa ya? Beli satu aja deh, kita cobain dulu. Oke, sekarang kita beli bibit kentang potato, tinggal 300 lagi ya uangnya. Kita beli satu aja deh, satu unit. Oke, sama-sama. Sekarang kita beli ini aja nih, satu lagi nih, bibit apa sih, timun ya, cucumber. Uangnya tinggal 30 gram. Oke, nggak apa-apa, yang penting kita bisa nanam, kita dapat duit lagi. Tuh, kita lihat petanya ya tadi. Sekarang kita pulang. Nah, di sini siapa namanya nih? Nah, ini dia ada cewek nih, namanya si Karen kalau nggak salah sih. Dia anak pemilik supermarket. Oh, si Karen lagi ngobrol nih sama si Riz. Kayaknya si Rich lagi ngedeketin si Karen tuh. Ya, tenang gengs, kita nggak usah cemburu gengs. Coba kita ikutin ya, dia mau kemana tuh orang. Tapi nggak bisa nih. Oke, adalah kita langsung cabut aja, kita langsung pulang. Nah, kita mampir dulu ke laut ya. Nah, ini dia lautnya. Nanti kapan-kapan kita mancing di sini nih. Tapi kita harus dapat pancingannya dulu nih. Hari apa gitu ya? Suka ada kakek-kakek yang ngasih pancingan. Udah, kita jalan lagi. Oh, ini adanya si Rich nih. Si Rick, sorry, bukan si Rick, bukan Rich, Rick.
ngapa tuh ya si Rick bikin adiknya nangis? Oh, ayamnya mati dimakan anjing. Oke. Ya selalu nanti saya samperin lah, nanti gue samperin ya. Dia lagi ada di apa, di bukit katanya, di dekat air terjun. Nah ini rumahnya si tukang kayu nih. Jadi kalau kita mau bangun rumah tuh kesini. Nah itu apa ya, daun apa pokoknya itu bisa dijual guys. Oke, kita kasih bunga ya buat si Pepuri biar dia nggak sedih lagi. Ya, aku simpati. Bingung deh, ini yang bawah. Nah, sudah, jangan nangis, aku kasih bunga. Oke, sama-sama, salam kenal juga. Ya, betul. Aku pemilik kebun, Res. Dia nggak mau bunganya. Ya udah, kita buang aja lah. Kita ambil ini nih, rebung bambu. Itu bisa dijual ya. Apa nggak bisa dimakan langsung, bisa kok. Sekarang kita pulang dulu. Kita taruh ke bit, kita jual buat ngasilin uang lagi. Lihat tuh guys, banyak banget rumputnya nih, harus diaritin nih buat nanti tanaman sayur. Ya, kita aritin dulu. Siapa yang macam-macam sama gua arit sini. Banyak batu juga nih. Ampun deh, si kakek ini nggak diurus. Ini lumayan berat loh guys. Ini lumayan berat loh guys batunya. Nah sekarang kita ini deh, kita paculin. Nah, ini ada kayu nih, ngalangin aja loh. Kita mau bikin berapa petak nih ya? Udah jam 3 guys. Kita juga nggak boleh capek-capek ya. Si Sasen ini jangan capek-capek, nanti dia sakit, masuk rumah sakit deh. Kita isirin dulu batu-batunya. Kayaknya juga pinggiran. Kita mau bikin 3 petak aja deh ya. Tadi kan kita belinya 3 macam. Tiga macam sayuran maksudnya. Nah udah datang dia tuh, tukang sayur. Ya ambil aja, duitnya jangan lupa ya. Kita ambil air di sini buat nyiramnya ya. Di sini juga buat bisa naruh ikan juga bisa. Gini nih, nanti kalau kita udah punya banyak duit, siramannya kita benerin lebih tajam lagi. Dia nyiramnya nggak satu-satu ya, capek kasihan. Nyiram 1 petak aja ya sejam. Kita lap dulu lah, capek. Udah
udah jam 6 guys. Aduh capek banget deh, tapi kerjaan belum selesai, kita selesain dulu ya. Kita masukin ke dalam ya. Tahu ada serigala yang ngambil si Johnny. Kan kita ambil dulu bibitnya ya. Udah ada bunyi serigala tuh. Kita tukar dulu perkakasnya sama bibit. Nanti kita masukin lagi perkakasnya besok pagi ya. Ini udah jam 7 malam guys. Udah bunyi serigala tuh. Nah, itu bibit kentang sama bibit lobak. Langsung kita semai. Oke. Kita semai. Nah, sekarang kita semai. Oke guys, nah sekarang kita istirahat dulu ya. Kita tidur dan jangan lupa di save ya, di save ya, lalu tidur biar datanya nggak hilang. Jadi besok pagi kita bisa ngelanjutin lagi games yang kemarinnya. Oke guys, segitu dulu ya video dari saya. Nanti bakal ada buat next selanjutnya ya, video dari permainan Harvest Moon ini. Tapi sebelum itu jangan lupa subscribe ya channel ini, biar kalian bisa ngikutin terus saya main game ini. Oke ya, thank you, bye. Ini udah mulai di save ya. Oke, udah di save. Oke, bye.